Hiah Pa Pasian hong piak a lamdang mahmah thupit ka sak deuh video ka zaih hi maw. Hiah, "I am the King of King," ci ngiat, kei pen kumpite kumpi hi ing ci maw. Bang kum a hong piak hiam cih leh 2017, kha 5, kha 28 khan lak lai ding thupi sa lo ka cia. Tun en kei kei thu ngen a kat kei leh a lamdang a phawksan ka tak cia maw. Hi na, hi takah, ua, na se sai ma ta Topa. Hiah, man zat, video zat pak ni ta ciang ken ning maw. A thei lo te ri ka cihna maw. Kei zong a thei kei hi lo na, ka tate ina ang gen ciang a thei a khiatna maw. Amah mah lai thei. "I am the God of God." Kei pen Pasiante Pasian hi ing ci mawk a ve. Kei pen Pasiante, hiah, Hebrew lai a siamte na sim leu cin hi maw hi lo. Ko Hebrew sang kah ngei lo bangmah thei lo. Pasian hong piak tawm, Pasian a khut tawh a, ko a thei lo. Hi na. Ai ve, lungdam Topa.